Karbi Longri Abirta kelang rapet do anarar pansmi aprang sinil hinpen kardon apa jureglo kardom pini Karbi Longri Abirta kethan pon jirebang nilithari jirkhamsa non birta thepi langponik sinang MP kilik ing samjin lapen mesen pen ratum word ke jok pon thegapot AP itilsia tum pen kachuru ka pajurpon Karbi khai phan ki putot kapin ren top abang phumuna chohan phan nep ing nang vek nang jipusi Karbi le choli asong atum pen dipu police stations along an FIR ki pidam AIKS yo men pen sangtim holder atum long tangka ke chohang dam tap abang phu abang dian chohang vek nang jipusi AIKS yo tum pen sodak pen ke pachini pon Arni Kimi Production T15 Cricket Knockout Tournament ang tung kiti mesen pen pachun pon Khotkachi PlayStation ke parlopon bor longri along hum trok ke ahem mi ke chu hok wai cheplang det non puthot birtang ton pen langponik sina jangmi ni phai engkora sirkep ani APSC Central Committee atum pen methang sai hemlong phen ke mai kani pon kedam tang jangmi ni phai engkora trok ani Lakha Trok Dipu Parliamentary Constituency along pen Lok Sabha mati MP kiliga phant Karbi Anglong West Karbi Anglong laban ke dimasa ora dum aphan tangka skai sita pipe pin pen ong dung avut pen AP tsi atum phan ke jok pon misem pen pachun pon thega pot AP tsi MP ke ni jai ka thar pen ka churu pajur pon itum Karbi lapen inglong arat ke do anatum chingrum petsi nilitum poisa le pita kali thang ta kali nitum poisa thang ta ve seta alang litum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi jut derlo elong long ni yerso agotona do seta laga latanili methang masi lang parpan adim da neli dum no la pen dak 8 kilometers aka hello dak lamding road lata neli to neli amasi solve dun lo police tum solve on derlo ne panang hang lo SPDC tum nang hang lo nili dun lo lage solve dun lo la ben illegal akam pa pe dolong le dek si la so akam anta haladak anta nitum pichun dun lo la si non nili tum rat atum phan Karbiang long ke do an arat ka dok kawe jat a community tame jat arat tame kado e phanta nili tum ka churoji phansi pini la bang so press conference ke ni tum anglo la pen alang li tum phan ni li tum inglong asot ame thoi asot ame kadok ave tum phan ta ni li tum APHLCI in pen chorol Laso MP kiliglong AP tsi atum pen ke lak thom se avur pen si long vegzi lapen ki dimha so pen sami churi prikep avur ki long vegzi pusi AP tsi MP candidate jai ka thar pen pachini pon thu candidate aport la sinon ke ni li tum ka matha lak thom pen ke nilitum APHLC si hai po pusi ning teklong lo nili phan ye lak thom so se pusi pu he muthe nili la isi estimate ateng pen kamatha ke APHLC tum lak thom ake ong pen nitum hai vek ko 40,000 ke ong kom kg pusi put jong se nale tuma party no napong MP election remja tuludang te re-election napong MP के re-election नीली तुम डाक लगा डिमांड जी गली लाभांगे डिमांड जी बोलते हैं इंडिया ब्लॉक तुम जी डिमांड जी लगा दिल्ली का दो पेंसिंग रूम पैसी कार्बी आंगलोंग लपेन वेस्ट कार्बी आंगलोंग एक्सेप्ट हला बॉर्डर खासी है तुम हेडी हला तुम थाई पेन अबाहिरे के नीली तुम सी ओंग ओलो के लो इनुट बेट चेदान चोट नंगी पुसी इंडिया ब्लॉक अलोंग तानी तुम पुपिक लो लपेन तुम fifth Crip Ho United Opposition Party Forum Assam pentani tum che kroi lo APHLC pen si thur chon nahi pusita hala nitum karjulong ilitum BJP leader amatsi ilitum APHLC ake koi Congress wan ga pitur pusipu alang li BJP amuni alang li ingleng sang ho ke la si alang li phan la vote na pe thak dunjia phan si BJP along ke wan tu la pe thur dunjia phan la pen alang li phan ka pe thur dun tu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen Congress tum da adai chen vek nang pola tu ke APHLC tu ni tum non le chon flot kali ningkan ner kep ban ne lia bang ningkan in koi ra thom si ke claim lo muni tum han ka pachini akam
Longri cerai nang la pen K cerai nang i polam. Six schedule la teng pen la pen constitution la teng pen. Pusine litum pu bom le. Angela so alam pen rat tum pan pacini lo la pen alang litum rat tum da cini lo. Ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress ap choi nang jing choi si ako nang gitur dun ra la ilitum inglong arat a vote ke nang ke thak dun la ke alang litum inglong arat a hotur lo inglong arat kilonjia o homia adivasi atum a hotur lo posini tum chini lo pang tek nang kok lo. Munna Chauhan pan nep eng nangsi so dak pada kang sai pivek nangsi pusi Karbi Longri song atumpen di pu PlayStation sa long ant paledam si FIR ki pidam West Karbi Long Khiruni mate philang pi PZR Vizar along le along aron Raven kedu ang tanpan kebang kebe che so tumpan ki thale nangsi pusi party thorom lam chi pu pi pinpen Karbi ratum tur paksi airset prong sepen ke song sai sami ding pon lo RNSS दादागिरी नहीं चलेगा नहीं चलेगा नहीं चलेगा RNSS दादागिरी नहीं चलेगा नहीं चलेगा नहीं चलेगा Bonta MP kilikete bokhera jokpansi labang suka tharle pon ji ani bangke afian pon thudelo la pusona porahut indut Muna Chauhan pu abang ki Karbiara tumhan kang nek choi ki putot kapin red video salamsi social media long semi pach thang pon lo. नमस्कार प्रणाम फिर से आ गए नहीं आप लोग के चाहता मुन्ना चौहान कैसन बाड़ा लोग खैरनी चार अली कार्बी अंगलन के बिहारी भाई और कार्बी भाई नमस्कार प्रणाम कारदम ठीक बाड़ा लोग ना इलेक्शन के मुद्दा उठा के इलेक्शन हो ही चाहे ना हो ही तो बातें खत्म एगो दिमाग में गौरी बात चलता कि कार्बी भाई चाहे कार्बी लोग हाँ चाहे मिकिर भाई लोग बिहारी भाई के लोग के तो हम लोग Laso lama puthak penjang mini pa engkora sirkep arni Karbilo Charlie song klembang pu muniram teron pen japon si di pu PlayStation an paledam si FIR pidam lo lapen ki di pu PlayStation salong kedo OC stami labang so FIR stami ding dun lo Raikom sai kia tumpen Muna Chauhan pan jongsi nep ing nang pon pedal luputangti sai jokje pen sami kang tu yang dengan sami kachi song sai sami deng ponang kok pupusi Karbilo Charlie song klembang pu muniram teron pen pachini pon Difu police station long pini ilitum pidam lo pini FIR ilitum Karbi Longri a song tum ki pinang ko ke lapuan lo pachu 15 February 2024 KSA lapen SDC youth front atum PZR VGR along lelong ke do inglong aso khai gali tumpan RNSS wa song atum India President Dr. Draupadi Murmu apan pinpura lo pidam lo egalaso pinpura lo long alangli tum ki jong dam ke ada PGR VGR long ke do biharia khai tumpan longle apatta mate land rights pinangji usi alangli tum demand pon lo jong pon lo so laso putha SDC youth front lapen KSA tum chekroi dun de si ilitum 15 February arni ilitum kheroni long dharna dolo kheroni sariali long ladet pen ilitum Dongkamukam circle office revenue circle office long ka ilitum dharna dolo haladak dharna do det pen SDC youth front lapen KSA tum kachi wanga hudda kheroni sariali long ajhak amuni tum ilitum Karbi Longri song japol atuma pan ton petsi arenga hu ka pasul so laso arenga hu pasu deda pipen inut Munna Chauhan po munit bang alangli amithang fake account lahaya jopen alangli bang Karbi ang long rat lapen Karbi ang long autonomous council apan lapen Karbi ilitum ajutang aputhak alangli penang an lam juno lahai ningjelo pulo laso posi ilitum Karbi Longri song bangta isia khai pan responsibility dokok masipini ilitum Munna Chauhan apan law and order ateng pen alang pan ingnang nang ji pusipini nilitum FIR pidam lo FIR aputhak bangke Munna Chauhan pan nep sirak nang ji pusipini ilitum FIR long jongpon lo athe alang social media long wang pen Karbi akhai lapen Karbi ajutang aputhak me henu alam penang an alang ningjelo lapen Karbi ang long autonomous council apanta penang an me henu alang ningjelo lapen Karbi ang autonomous council a CEM panta me alang me henu alang in ton lo pulo asupu thaksi mo coming days along Karbi lapen bihari akhai angbong
communal class pavideji apansi laso posi ili tumbang fire bang pidam lo fu police station usia apansi ili tum pidam lo fire bang ke tasi alang li tumta deng lo lapen alang li tumta a process bang claim sirak pu pusi alang li tum nangchi chak lo Munna Chauhan bang Karbi Arat pan kipu tot kang nek joy lapen ke pin rem a video selam si patai social media long semi pach thang pon lo lapuan social media long pach thang pon det pu vai face semi MC Pawan Kumar Rai bang stabi lam the si ang hoben ke kening ji tun dedet bang ki MC Pawan Kumar Rai semi ke chok ji thitan lo buta alang lipen puthot jong pon thu tumke jok yuwok usi alang mathal la so joini si alang pan ajata claim thekthi nep thekthi lapen Karbi Arat atumke incompetent o inge lapen Karbi Anglong Autonomous Council atumke incompetent o walang kamatha ajoini si alang bang pini la an arnita kaprek a video selam ben Karbi Arat apan nakang ton lapen Karbi Anglong Autonomous Council apan nakang ton ajakong longlok lapen alang aphida komame Pawan Kumar asona munit alang apan kachirap do pusi pini Karbi Anglong pini Karbi Student Association tukang tung lasi Pawan Kumar panata action enangji lapen Munna Chauhan panta action en sirak nangji pusi pini jongpon lo athe laan video selam de dapita Kopli constituency MSC Pawan Kumar etheta alang ningje damde lapen alang apan arrest nangji po alam ta alang etheta ningje dunde lasi Pawan Kumar ta alang apan kache alang long kachirap dum do kusini Karbi Student Association dum proilo lasi alang apan ta action energy lapen Munna Chauhan panta action en sirak nangji kusini Karbi Anglong angkang along aron ripen sang tige phur bangki prabjin pleng tonang ji busi AIKSU atumpen Forest and Environment Department aputhak Karbi Anglong Tamas Council Principal Secretary Mukur Kumar Soikia phansmi lamhoi pidamlo lapen latbang so puthak sami nikri phoangbong nang pachini nangji put alang litumpen jongpon lo laso puthak lardak pen kachini ji phan Karbi Anglong Tamas Council Principal Secretary sami Forest and Environment Department in charge ACS Dilip Terang phansi las bangso pipajir ponthulo bonda pini ani antala bangso report bang napachini nelang lasi prabjin ber pachini ji phan sami AIKSU tu pension ripon. Actually, akihai mukul Kumar Sakia phan complaint letter ki pidam do alam thebangela puloje forest department aru penangan sangti mohol do halada machinery ki use lapen ke department pen kipi aron atang pen kachiklem kleatum phan alang letum pe ahin pen action and ponangji po alam thesini to hada ke jong pon pe dolo Forest and Environment Department ahin pen ha comment tu ne aning kan pen si order ki pido ba order paklang do je sen mohol ba mohol der atum sangti ki phur machinery use long le la pen ke dang truck pen akele gari pen ponong le posi alang le tum order ki paklang pondu la pen ke penangan asen mohol along environmental clearance का वे तुम mining plan का वे तुम पेनांगन दो लसे हालत तुम फंसता में stop नंगी लपेन के अलांग ले तुम फन लबांगसो साइपन बांके पकलेम लोंग दे नंगी पुसलांग तुम मिथांग मसे order तक पिदोलो सिता में पिनी आर्नियां ता निरे तुम लबांगसो asai ka chiklem mo thlong dera joksini tum hala bangso ni final ke barni ke principal secretary long ani tum damsi forest department tum mithanga sai ka chiklem playa pone tum lam hoi pidam nang koklo si alang li principal secretary pen alang li phan ki jong pondo je nikre phoang bong labangso puthak inquiry pe dosi report pinangji puke hang pon pe dolo lasi ni final cap pen pini anke ning koira sir cap apini ke ni phain koira sir cap an lo sitamen nile tuma song hian pen ke pini anita report long pon pela lasi nile tu secretary akehai Dilip Terang aphan kichuni ripon ke lalo je nangli la bangso principal secretary pen nangli phanang ke to ateng pen sai chiklem pra nile tum phan la pengi department aphan la bangso nangli ke thek long report bang nangke PG phansi nili tuma hin pen chuni ripon lo
inut RTI claim bang phu bang AIKSU man pen sangti moholder atum long tangka ka chuhang dam alama puthak sami prabjin pen AIKSU atum phan dia nang chuhang vek nang chi kali blutang ti AIKSU atum pen sai jok ji pen sodak pen kang sai teng pon nang kok pu pusi AIKSU mai pu pen sodak pen pachini pon nang tum nang li rok lo je ha da kumani inut ho RTI activist pudu rong hang sang hu la pen ke All India Karbi Union atum phan la missionary alang tum ke bena puthak alang tum phan tangka maha piponang jipu amen pen salang tum tangka rung polam sidu lasi nile tum All India Karbi Union na hin benke sen moholder tum phanta tangka nang pinang jip to bal hai putha na tum pinyar ni da chingki jithana we la pen ke department na tum pen sita mini tum opini la hai putha na tum chingki jithana we la pen ke alang tum komat concern men sinile tum amen pen alang tum tangka kirung lo lasi sen moholder president pusi birta lo amen pumiong de harsing hanse pusipu alang lila bangso puthak nile tum amen ben pipo si tangka kirung make prabjen ben lam klar chipi pon nang ji pusini tum song hen benge sodak pen alang li phan pachini pon lo la pen ke alang lila pusona sa ekla pon tum pin rem pon lo la pen nile tum la so putha alang li prabjen ben lam klar chipi pe potini tum ang song han se me tum dam si ne tum la bang so tangka kirung po bangai high level and curi bang ke ne tum pedu pon ang kok po Nizang Karbinong lakha chok bitung reng thama consensi ke parpon sarsinot luti charli pathu klam long arni kemi productions atum pen patir pi ponsi T15 cricket knockout tournament kedam tang jangmi ni phai engkor nar ke parni angdung kiti pathu pon bitung reng thama consensi angkang long ke de obi kimi atum ta logo charli ke thek chot kali ke pathu na sembi paprang du nang ji busi arni kemi production CEO Mongol Singh rong hang pen bori ponsi bitung reng thama consensi angkang long ke du polling wise kedam tang jangmi ni phai phorni pensi labang su cricket pathu pangcheng ponlo Ubi polling cricket pra photum labang so cricket knockout long pathudun lo lapan ki thongnok be polling stations lapan ki voice koida polling station atum pansi angdung ki ti pathupon lo thongnok be polling stations atum ko thek machot a jok pansil bang so angdung ki ti stemi chipai ponsi tangka suri inko enong ismi chipalong pon lo porthol pen great sontimung Karbi Longri Abirta kedam tang jangmi ni pha encorainer cap ani khotkachi PlayStation ke parapon borlengri along ani kang sam porpai hnia por malom bent pum trok cap hemmi ke chu ho wai cheplang det lo lapen labang su hemmi ke chu long sami pinang ans gas cylinder sami ingbob dun lo labang so hemmi ke cholong sami Arun Kumar ata ingkoi bang aring husudun lo hemmi ke chu Abirta long si khotkati osi Roman Bordoloi Fire Brigade atum sami adim aklong an palinum si me pa medun lo lapusona por hut Justice Sri Mata Basumatory District Disaster Management atum pen sami adim aklong an palinum si kana hok akhiadat sami kalakha sai deng pon lo labang so hemmi ke cholong sami lak lak akhiadat na hok lo bustai Abirta ridun long Pini Karbi Longri Abirta bangke lanpan sikang ton peniglo domi thangme kardom